lettre. Quoi? Ma prière encore dédaignée? Oh, madame, il faut, sur mon honneur, que vous n'ayez pas d'âme. Quoi? C'est donc vainement qu'exténué de deuil, étouffé de sanglots, à tes genoux je tombe? Me faudrait-il donner ma généreuse tombe pour piédestal à ton orgueil? Dire qu'il s'est déjà passé toute une année, depuis l'heure où, naïve, heureuse, abandonnée, tu versas dans mon sein tes aveux et ta foi, et que, pourtant, hélas, par un caprice austère, de scrupules et de honte, incohérent mystère, vous n'êtes pas encore à moi. Malheureuse, sais-tu combien tu crucifies ce cœur loyal et bon qui t'a voué sa vie? Tout le jour, sépulcral et morne, j'ai l'aspect d'un de ces noirs damnés qui nous dépeint le denté. Un occulte reflet, mon effigie ardente, impose tous crainte et respect. Tout le jour je suis pâle et je baisse un œil terne. En vain devant son Dieu ma mère se prosterne pour conjurer les mots qui me rendent vieilleur. En vain, auprès de moi, les artistes mes frères, pour ôter à mon front ces teintes funéraires, cause des prestiges de l'art. Heureux, lorsqu'échappant leur sollicitude, j'ai pu m'aller cacher dans quelque solitude. Là, j'use ma pauvre âme à délirer d'espoir. Je pleure, et mon baiser tombe mélancolique sur la terre d'ébène, amulette angélique, conquis au rendez-vous du soir. Là, mes esprits fouguenagent de rêve en rêve. Un souffle incendiaire autour de moi s'élève. Les vertiges m'entraînent en son fol horizon. Comme un ouragan sourd, mon cerveau se condense. J'ai la lèvre brûlée, le regard intense. Je sens vaciller ma raison. Et la nuit, oh, la nuit, toujours ton simulacre, dans un confus mirage au flanc d'or et de nacre, et là qui rôde en sylphe alentour de mes sens. Ce sont 1000 deltas, ce sont 1000 facettes, où vivent dans l'azur de tes beautés parfaites, les miracles éblouissants. D'abord la tête où lui cette candeur sublime, qu'on admirait, du temps des guerres de Solim, chez les filles de conte, au festin de manoir, ta tête si rêveuse et si passionnée, si chaste dans ses longueurs, si blanche, couronnée de ses opulents cheveux noirs. Puis, ton sourire d'ange aux célestes féeries, ton sourire où se joue un cœur de rêverie, un essaim de pensées d'amour et de bonheur, comme au soir, quand l'oiseau suspend sa barcarolle, un groupe d'esprits nés dansent dans le corolle d'une vertigineuse fleur. Puis, le galbe divin de tes flancs de sultane, ton charmant petit pied dont l'augure me darne, tes bras dont le contour brille, ferme et lacté, les globes de ton sein, suave cassolette, où j'osais prendre un jour d'heureuse violette, que je garde avec piété. Puis, ta grâce de fée, où l'art et la nature font de leurs éléments une intime mixture, tes airs abandonnés, tes 1000 attractions, en un mot, tout ce que ta vénusté rassemble, de frais, d'harmonieux, de pur, tout ton ensemble, d'ineffable séduction. Cette vision me tue. À chaque fibre, la volupté me mord. Dans ma veine qui vibre, je sens comme un bitume au corps d'un ruisseau. Une robe de feu qui torture et dévore,
comme le vêtement du perfide centaure, se colle à ma chair, à mes os. Et je râle, et je crie. Et vers ton beau fantôme, je tords mes bras chargés d'un électrique arôme. Vois, tige, vois mon corps se calciner pour toi. Ne veux-tu pas donner un terme à mes supplices? Oh, viens, dans un chaos d'orageuses délices, viens t'anéantir avec moi. Démence, il n'entend pas. Le fantôme ironique, volupté que lui fait ton étreinte harmonique. Il fuit. Mais le désir, gnome au souffle fiévreux, reste. Mais toujours, ce railleur taciturne, sur mon âme et mes sens, veuve du repos nocturne, distille un filtre sulfureux. Je voudrais pouvoir m'aventurer dans l'ombre de mon passé, nuage océanique et sombre. Je voudrais le fouiller afin d'y ressaisir les mois, les jours, les nuits, les heures, les minutes qui m'ont vu déployer mes rages et mes luttes dans la fournaise du désir. Je voudrais pouvoir devant moi, sur ce marbre, les amonceler tous comme des feuilles d'arbre, sous le feu de mon œil, sous la chair de ma main, les tenir, les couver, palpables et visibles, puis les planter au bas des mots intraduisibles, dans un grimoire surhumain, faire descendre en eux mouvement, vie, flamme, les doués d'une voix, d'une allure, d'une âme, les métamorphoser en un peuple d'esprit, puis envoyer leur part les symboliques armées contre ton cœur de neige, aux femmes trop aimées, pour lui dire qu'il s'est mépris. S'il croit que mes 20 ans, dans leur chaud paroxysme, peuvent se contenter d'un pur platonicisme, et pour lui dérouler, sur un mode puissant, l'hymne de folle extase et de volupté sombre, que le rêve éternel de tes charmes et son ombre fait chanter au flot de mon sang.